Ah, banyak pitih se. Baka lai ko. Takiak pitih nyo. Bini kaduo nak ka sekolah tu, yo. Takiak lu. Udah gi ubek tang ko. Ku bisuak ko mandi jo aia. Di bucuran aia ko. Ah, usia lo babi nan mangisak ang ko. Sapa ya matang siko dikisak ni jo babi ni. Ah. Latiah se. Sia babi nan panggatah, den kok tahu den takiak kaniang juo sakali, ah. Anak babanda kaniang sakali. Pek bangih den meh. Lai paralu pitih wa, anak di bini kaduo nak sekolah wa. Nan partamo tamaik SMA. Tukang tu, tu nan gadang pitih wa, baka dia. Batakiak kironyo lai wa. Dia mangalir pitih stek kan. Rokok nak tabali lah, rokok mah bakilo bali. Ah, cando ko lah babini mudo, marasai awak deh. Tahu tantang anak ka babini den. Dah awak mudo, bini duo. Kajo kiak gatahnyo. Kecek bana tu, Pe. Yo, yo. Tu, tak nampak den dah. Tembak lah. Sama bini ra di pucuak pisang nan. Ah, tu ah. Jangan gigit, gigit, gigit ikut lah. Satu, dua, tiga. Rakek cilik muinyo. Tatanai pinggang aku. Tak baratuihnyo ka? Tembak. Tiga, dua, satu. Arih. Arih, arih. Kejar, kejar lah, Ken. Jadi, kejar lah, Ken. Ah, dakek mana kamu tembak tu tadi, ha? Ndak tahu aku dalam rimbo gadang ini. Di bawah tempurung ini dia manduk nak. Entah mana terupainyo, entah mana. Kamari binatang tu. Oh, itu, eh. Tu simpai namonyo tu, atau apa itu? Siamang tu nak. Agak kuniang kepala tu. Ah, tengok lah tu, ah. Beribas. Ah, beribas. Yo. Oh, nanti digewutnya kening kita nanti kan. Kamu tembak lah tu. Kita sogok jo Badir dulu. Ah, oke lah. Di, biar ati tu manjilek ka tabara ni, mandi jo aia pincuran ka bawah ya. Nak nyasar kan, buliah ubek apo. Ah, ubek kuek. Ah, di mana ada tupai tu kan? Susah pula mancak berburu ini ya. Ini apa yang munyuk-munyuk juga ni, ha? Woi! Pan. Kamu siamangnyo tu, Nek? Kalian mambaliak parkara, nah? Lanyok kalian. Ini beribas tadi kan? Ndak awak doh, Pak. Hai, anak iko babi ni basuo sini. Di ma babi, Pak? Kami pi baburu lo. Tokok lah kamu nanti. Eh, ini ceritanya, Pak. Pak, dengar dulu, jangan marah-marah lah, ya. Ini ceritanya, Pak. Kami tadi baburu di ateh sana, Pak, mancari tupai. Terus, teman saya ini Kek malah kamu nanti. Jangan bilang marah-marah kamu ke saya. Ah, begini, Pak. Tupai itu kami tembak, terkilik pinggangnya itu kan, jatuh, kan. Jadi tertungkuik ini di sini kan, tupainya tu. Ha. Ah, tu saya belik-belik ni galuak bapak ni kan. Ah. Terus? Ah, tu nak nampak saya tupai tu yang takilik tu kan. Yo latak sinan elok-elok, ah, jadi, Pak, takiak kaniang ko. Elok, Pak, eh. Kamu ngapa, eh? Eh, jangan marah-marah. Kamu nanti, tengok ini kamu, ah. Tercukir kening teman saya, nanti berdarah nih, Pak. Nanti pakai ini. Janganlah kayak gitu, Pak. Mai bilang, mai bilang. Ampe elokan ko baliak ah, pado takiak kaniang iko ah. Elok, Pak, jangan. Pak. Badiang, ado takiak apo ko? Ampun, Pak. Ang tolong kau nang melok pado tembak apo ang, capek ang. Di, Pak, mak bangi-bangi. Ai. Ni di mana kita ni? Apo pangan, Pak? Pandai-pandai aja kalian. Eh, marah saya nanti. Kamu ambil, ambil. Kenapa kamu cempakkan tadi? Ambil, taruh sini. Menyalai saja di bawah, Pak. Takiak ka bali paja. Ini ndak pandai saya masang-masang ini, Pak. Ang antak sajo ka dalam, bisa doh. Tinggi bana padangnyo, siko latak, dang manga tinggi latakan. Ah, udah ni, Pak, kan? Ah, kan kayak gitulah dari tadi. Menangis getahnya, Pak, eh. Hah? Menangis, ah. Ini kenapa berdarah ni, Pak? Ini tanda apa ya? Tak tahu saya. Oke, jadi nama ini, Pak? Ini kalau namanya di sini gatah, gatah para. Gatah para. Ini kalau di kampung saya kejai nama ini. Kejai. Merunyut-unyut. Kan iya, merunyut-unyut ini kan. Apo nak goyak-goyak, itu patah lo tamparan dia ko. Tupai nan tembak tadi, Pak. Ang panjek kate, padang goyak-goyak, ancak ang panjek kate lah. Pak, tolong dia, Pak, manjek, Pak. Ado lo kan suruah ancak jadi tupai lah. Baliak lah, baliak lah. Di tangga nah. Ini badia saya bawa lah sini, Pak. Saya karek alat kamu nanti. Pak, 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 Pak. Tupai awak, Pak. Pak, Pak. Anak itu caro dah, ang pacik ko sabanta, ang pacik ko lo. Tembak paluang ko. Ang japuik tu ah, kaliang tu ah. Capek lah ini tupai ndak? Bara buah nan tupai? Capek. Ah, den tembak. Ko kater, Pak. Oi. Oi. Kamu nang. Ko kater ko nyo, Den? Panakiak kaniang. Kaniang. Alah, pai, pai ka lanjut ni. Ai, ya. Ah. Anjang takiak lah, abih lah, mati lah, parah yang sudah. Capek lah, Pak, tampuang ah. Tunggu, Pak. Cik, Pak. Cik, Pak. Anjang mati lah, parah ni, banyak malam. Iya, Pak, banyak iya. Apa aja tembak kan yang bilang kau. Busuak. Ah, tu, tu, tupai, Pak, nah, tu, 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 tu. Iyo, gadang, yo. Tupai, nanti lihat, tupai, tu, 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 tu. Capek, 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 balagi. Balagi, yo, kau. Pangan jago balagi. Oi, capek, capek, capek. Di, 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 capek. Anu, anu, kanai ko? Di, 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 cah. Ini dah, Bu. Manga? Nampak di tupai tu lari je tu. Tidua. Ui, banyak tupai ko. Ui, rancak. Ah, ni yang lari tupai tu, tua. Di. Tupai Firaun ni tupai lima batupai. Nak ado ni nampak tupai. Weh, yang kama, kena tembak ni tupai ko. Tua lah lalok kumuah baju den ko. Barik, barik. Surang-surang lai. Weh, ang tolong. Di, di, di. Ang pacah mato ang sinan deh. Sikuang tagak, ah. Aden. Woi, pulang abang den. Kawan kalian. Salah tembak kami.